Kau ada semua anggota GPA seluruh Indonesia terbuka untuk menerima anggota khususnya Siak Kutau. Jadi sehalinai seperti kebetulan nyo paruman monau muse sia jolok kuhia. Jadi adong nakidong akadong-adongan nama kusipo kuau. Jala aka kiriman nadang tarbuanau eda. Ago ina motor. Jadi hupasahat manakideba adong naso hupasahat. Jadi anggo balay tikyon o mapanggohinate. Jadi tungsongon ni parona ami doho aka nyon boru bere namion las marohamuna unang pala manarita hamo yakan na lubi hurang. Tungsongon ni bihatan nami ba muli ati madituhan muli ati nang dihita sa loob na. Serta Bima Deta Sudenang khususnya buat keluarga besar edaku Sari tohodo memang HP ho sadarion selamat berbahagia moho eda lam lancar mau saham bereng tuli tomi eda dang boy siap pudan mengalu-alu tu nomor 2 dang boy si nomor 2 tu nomor sada dang boy tomon tu nomor sada au dongamu eda gabe moho menjadi keluarga na berbahagia bereng hami sudenang akka ito mondo ademon songo dia pe aci parumaro tanggamamu mengaluh-aluh tutuhani ingot adong do poda tuhani tuho eda hupasa tuho sahalinai eda unangi pasti di keluargai bereng au eda saya mahita eda di paratuan selam lancar ma usaham dan begitu juga dengan usaha ta di perantauan mula noko eda sia jabuni simatuam kabari hami tuaka ibotomom do tuaka paribammu sehat eda holangi mah hataku siang kami akan mariboto mole ate madituan mole ate marihita arong dope naman bay arong dope wat warong dope atongahan nama hutor-tor nama ita Iya. amang panggual barang parida na susu perlu penadabu yang anak kotari pinaula menugut nungai rohani orang tua nih yang pengantinon nangak katara pariban na benang pasahat ulus doa kapas-pasuk pama jomang nahu partusip
baru malu. Ada ini mau juga abang yang overdose.
cucuku ini. Si raya kedumpa,
Jadi wabaha. Songoni mah di hamu perkelengon namar shopping. Minta tolong asokin naida. Ada dong keluarga konek atau mulak. Ada urusan mendadak atau masuk jual lagi namu. Pasal time mau keluarga nawi. Jadi songoni mah sudah mahita aka nadong makuton na pinukani nyon ibato kodok lekot hita sian punguan lasisa mata basahat lasisa mahita. Jadi tua mata perhuas dari nata keluarga besar rohami sian huriata na meti sian GP Jumala tung solengkak perison inata amata situa sekalian ma do ulas solong siak kami damang dah do inang do itu. Jadi songoni ma pinasa jo tu buah-buah tu mata perhuas. Maulia tema tadok tutu hatta pardenggan bahasa apala tongon di bagasan sadarion rodo hami inang sian huriata ima punguanina do hala amang perhobas nang saluhna keluarga na patuduhon las ni rohanami do las ni rohata saluhna dinama jalo pamasu-masuan pardongan sarepeon anak dot boruni huriai sayang giat matutu marhiti akatang yang ta dijakon i anak kotawoni gawe tuan si tuan anak si tuan boru mana sida jala dapatan akapabagan naloma mayanak kotau di tano perserahani songon anggaran sian punguata inang didos ni rohatai huban hamido atung na songot dia peon ulos ni badat doon tuhat doon amang ulos itod dini yanak taon las marohani inang do amang perhobas nang salu na keluarga mauliate. Jadi songoni mah di kita STM narosya Wisma Duma sarapa kita pungu kita sudation sarapa apa satu kita Ujulo. Jadi maulati mari Tuhan maulati mari kita saluhutna dison hami itu doholai rodo hami sian punguan ni bapakmu manang si matuam nama dokon dison doho dah hami namar las ni rohalekku song rido itokku dison narong do beraspir ima sian punguan nabi ima punguan ni opung tatuan malera raja asa pirma poki pirma balbaul pasal pirma to dimuna saya lucu-lucu ma akap pangumuman jadi tu itoku terlalu bitu laikku dison pungan ni si maduam dison ommahami na madokon sada dosiroha sada roha rohami. Jadi bolo tungpes ono karoro nami ba lasma rohamuna alai ngoto dinami do badan nami toktong do manggungkum hamuna laikku do itokku mau lihat mak Sepungun itu situ morang na Jumala tu situ morang sedero hatta nah do hatta jadi melihat mak soalnya mak tu akang ni besi tau ni rokang boru soal dia dos nero hatta di punguan ni pas hatta tamatu boru tate nah mulai petong soalnya papen ni punguan tai las maro hatta jadi soalnya mak tu hela nami do tu boru nami isopo rodo hami tong punguan ni tuas situ morang boru bere ibe bere na adong di Jumala na huton ni baba on punguan ni opukian do ale alonga modeng be opung gabe baba mangi huton jadi dari dok nami tu si molo songot dia penon ne pasa ni punguan on lasro ramo alai pangiduan nami molo tungi dia pe hamu marhuta molo tungi huta tope las do tong roha alai pangiduan nami ihutok kamu tong punguan ni si pituama boru manok kamu disi jadi itulah siar rohanami siap punguan ni peparan ni putuas situ morang on ulus nabu terpatu pahami ulus namura-mura do songot padok nak kadokan naking ulus ni bada do daging do alai ngona mama sumasu tuan dewata do jadi ibu tamion ulus namura-mura asamu marama dia mu rezeki tujuan nyari tupahan ni amat tadi bata atong dohonon nami songot padok ni nabatua obun na sumirisin na obun na sumorop anak pe dia muriris boru pe tung torop songone ma hataya tetap bad siap dia pe naking saya stand nama
Huriai doa anak ni huriai. Alani tang yang nami siya tong ganda sida rumah tangga sitirio tujulan darion. Alani songon na tasepakati di tongah-tongah di perbuata ada anu ngai boto hamui pasahaton nai man noni. Alani dihamuna. Ima punga sira jaluan. Ima sapunga tasira jaluan kan. Dihamuna keluarga besar pengantin baru. Di son adong dotong di bawah kami songon ulus nagajang ulus Citorok Rabu lima ulus di badan anggo nama masuk di batado alani paritia ma uloso di hamuna anggia ma tujulan narion gabe keluarga narenggan keluarga sitiro kamu son hata nama tua dohonon nami saya beletang main nabagabe tumudalo situduan arimuna lo gabe ale berkami do hamu marsi pauloloan alani sonatan ulus nungasa be dihamuna bahasa ini majo hata nami sian arisa sirazaluan boladong hata taban sanida estem. Jadi rodo hami soleh sian arsan parnas perluasan. Nah, jadi di hamu pengantin baru selamat berbahagia mamu selamat hidup berumah tangga baru mahami hami son sian arsan parna mahami asa napa gecak kuat jadi songon atau pasar dogon dakarirang maapil tongonan badang muda sojo disirang to dimuna mersegondongan Lama tutu. Jadi songon mak dia mu udah do nang udah disoro kami sian punguatai punguan ni si manulang buru bere nang adong di perluasan tuk songon dia penon na boy batu ba kami songon sian arisani maredopon yon ala itu on las marohamuna tu ala itu do lae totong ma gabe ulus na bangulu manang pe ulus si Torok Rabu dihamuna itu anggia ma tujulan nerion torop akka pinok parmuna tujulan neresoni ma kata siya kami siyan marulang ba boleh ma Siya ni sudah pinaki. Berarti kami na puliti. Senestem na ba? Ngabe? Mau lihat marituan, mau lihat marang di kita salut na. Song-song ini do ditulang nang natulang di bagasan opason. Roro kami siya dongan sabar hutul mu imara orang di kutata. Jadi bagasatikon mono pitung sebuah kita ripas bi bah masih maklum meminta kena tulang. Di bagasatikon tah tah do kangkaren di bagasani kita namanya bakati. Karena ini di bagasatikon tulang. Sorry nama tua si titik mau pa ulang na. Oti sosadi na boy terpas HSTMT segudang mafina suna. Jadi mulai tema sosori yang dipengantin di bagasan pasar nabi non ulos negajak Torok Rabu. Asa totong masuk-masuk acara ribatan di tongah-tongah di parsaripamu di bagasatikon. Totong sokodi nama tua rono nami. Asa tua lala tu sikori lo ni purba tua anak mau dol tua boru do ngamu mai sa rumah tua asa kata kami mau lihat mak tidak mau asa ngabe ngado asa kan agak teh Amang paden nami. Asai pasal kami sudah do marhite punguan. Do ngasahuta. Suka-suka mutuhan ini ba. Allah.
Jawi masyarakat terlaku. Tolong dikembalikan. Hidupku selalu bagus, Jawi masyarakat terlaku. saudara yang kurus. Sekarang hidupku bukan diriku lagi. Tuhan mau lakukan, Tuhan mau inginkan. Asalkan Tuhan di sana, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. La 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 la, la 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 la, la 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 la, di sini senang, di sana senang. Mana-mana hatiku senang, di rumah senang, di pesta senang, di mana-mana hatiku senang. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan. Aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Glory, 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 haleluya. Glory, glory, puji Tuhan. Jadi molodong dapat siapa kadang aku tanam. Tapi masa saya udah ngatunggu nami nih dapat kami di so. Partikian oni pasal kami. Nang kapung-upung wape. Alai ni pabuto hojo tu hita saluh na. Tung dia adong nama terbuat na charger si jago hasahatan. Tolong dikembalikan. Manang ise boha terbuat na. Horras Rosita, horras. Masih kau bisa kita melakukan. Jadi sebenarnya dua dengan tsunami dari kami di sana. Dan masuk di pasar kami itu dulu. Di pasar kami itu kok kanan nilainya.
Ratu Sitomarang Nadi Bundurion, Guru Bere, Rohita Sude. Tujuh. Nga ngasuk kita sudah. Jadi songoni do dihela do borukku. Kami lasrohanami na di bulduro nakka simatuam. Ima di nama jalo pasapaso perbasa konak kaning marhiteo nakana pesona. Kenapa tak terdengar kuat kali pun suaraku? Katakan yang sebenarnya. Kalau kamu turun, bare murah rezeki. Adera, bela do korupsi. Pokoknya isi dulu kota hadiahnya, isi kelin dulu kota hadiahnya bos. Banyak yang nonton like gak ada? Song ni do hela doto boru lumobi ho boru dengan mapangan lahomda molo persubul pangitu ude di ho manang songo dia pangalahom hami do anggina meile je pangido aku tu ho burjuma ho dainang songo nak kaparibam mo song di do nak ko hela nungai to do ho hami he simatuan burjuma hamuda marsi suku nakam unang pela hamu hamida Pesta pernikahan simatuamu di bumuludon do ho pumuna do akaparibamuna je mo lenggak wanggi di pangaratoan barita ho di simatuan bodo dan songoni majosi do nokku tuhanuna ingok meda boru na Mahami nadison dang piga hami dang songod di hutamu budak kita jadi tanya ko mo puang sedero hanami song ninang ham tugabe na mo baru taon 7 bulan asa adong si hutonota song ni majo tuanggiku na siya subun moliate ma butima baydo ma Wah arang boru. Oh, sama nama, ya baba adong sidi honoko. Sesuatu pakatan nami do rajanya bang Boruta marulah sedari do nok kita. Unang termula kamu rapat do kita manigati. Jadi soalnya dong amang permusik nami. Kalian yang pesawat ulus mah kami baca situ orangnya juga. Lagi situ orangnya deh. Sasongan na ringgas. Dapat.
mula ate maria wakka bapa nami akaburu do ibebere songo padoha na may naking unang termulak kamu alamarula sedari dan kita songo ni apa betul mana jago kayak gitu biasa-biasa kok. Kirimkan dulu apanya, isikan dulu kotak hadiahnya yang di atas. Minum. Lagi SSD, videonya lagi SSD. Sakit jiwa enggak? Lagi datang bulan. Bantu apa dulu, tekan layar, like, subscribe. Kirimkan dulu apanya hadiahnya. Dihita si Manulong ang asawa itu dapat kino buru bere do iba bere nami rapak maita masuk tu gora-goran yang murtas tu orang song-songan hidup ngatu nami narosa tu pak debata rapak masuk maita apa rasidoli tapajono betul sosai pintu tapajono olo enggak saya mengora asal pasaha musejo seperdalam makatulah songane mau bona tulang nami si tanggang manggora mamo tulang ngasadaro hanami seperdalam mamo songani ma ndihita pinopernio pui sirajanya baton alang arojo junia mang boruta asar pak jongjo kita song na mangalian hata pasu-pasu tu pawa puta songani ma jojo diamu kita na marharangi boru bere do ibe bere pasal tabib tu bona nari nami si torus manggora hamu tulang Mala tema amang buru songani ma dihita si torus along aro jojo ni para mengburota asa mangaradi kita buru bere ibe bere maulate seluruh nama di ulah-ulahan nami akan nomor tino dohor mulai saya siregar siturus seperdalam mahamwaka tulang na tulang nami kuhula-hula nami anak majai mulai sudema doh tuhula ulani bapa nami seperdalam mahamu tulang rohanami akagelengmu alai marpangidua kami naraza ijolo mama doa tanah akatulang songoni mapadohan nami non tulang martangga pasocori mau mendoa tak songoni dong muru Allah jadi songoni ma dihita akatulang terak tulang di surat tak saya ada masa kita ate buah dia mau kai botok kudo leku ai dia mulai down stay hidup tersono manean di persorat tu hamu hula-hula nai mapasata mi sedah ta mahita terjana sada silo pagarong mate dua silo papu buah do ngatubu kusian tupat debata sada ta meta buah berenami dang donomu sada ta ma buah adong namang itu kami dong tuku bo akababodaku pajaitat pada nami adong do nasida dang adong hutalang narobo tulang narobo jadi songoni ma berjulum majuhudu to lekudo ibu to kupur sikidangi ibu to hodo nian toro ibu to akile itu ala itung songod dia pe harorona kami merlas ni roh mau leku pepek sor batua mau lau patugu-tugu pahopu ate bolotung songoni pe naing harorona kami diwerko ka hula-hula balas maro tung JPP hataki bagajang mibaga sarom dai tekuda opuriski jadi songoni ma dihobere ibu to hodo toro do abi tulangmu alai onggor di tami yang niak tulang mi bolotung subuh pero nasida masai belgado masai lasro si tutudo nasida
jala di pakirimun memang al-aw mana yang tinggal jenek tulang mudok kan isono dua mai pasak sudi alai boleh tungsung dia benong torok ni parahon nami itu pajakomi dinamau kerematang na baru hobere kuasian lasmaroham bolohami di bawah kami do ditami yang nami senggiak ma rumah tangga na bagak nadinggaku tujulanon ate bere terlumuma di ho beres shopping jadi ison adong do ibu kami ulus perhiten ni pasu-pasu siat tulang boloon ulus namura do bahasa hodok tulang namura asamoraho masari asamorada po mu pasu-pasu siat tuate asa hatopo madapo hagabion siat tuate jadi di saladia bere bolo tulang muda kurang rumah kata ini anale bolo tungsongoni penang jepe hata dohono ni roh tu jebu buah bereo ebo tu jebu ni tulang nusni kan isi peho buah jangan non bolo sonaru bagat jang dang sain nong satu borngi non awolo dison ibu kami nak kaningin perhitian ni pasu-pasu ulus pangonggomi pasongon hatan na betu masih dohon ni tulang mutu bere asa balitang main apa gawe tumodal hosita luan ari mudo gawe do berekon asal mahamu mars palolon emma tutu asa pa udah halima tutu asa dulu ni sistang kiring main apa sakitan ni sakius berjumah ho bereku marsuami do maris asa totok kamu di rawut itu Tuhan Yesus emma tutu asa sahat solu saat tu bertean leleng mahita mangulu saat tu penggabian jala saat tu parhoras matutu hataki hata teban arung lepe sada hata meta oh lo sada pembuat itu akamakku ba si nama oh tejo tulang sapardala kamu do kahula-hula nami ido ko sangat durak kan nuga tubuki dah bona tulang nami si tangga Suni mak tu sama ho pabua mado pungon ni parna yak to oi Joto baru Amiro tulangmu torop sepiga be ison las roham ibaga satikyon pa soy nama las ni rohanami ulau ninion burumo popunamion sialani patang umurmu pasi gatorok buri dia bisa kapi roham saat mai ben amat tade batai masih rohonoku tu boruku do tubereku kiriman nakaning adong do idalohami siak kuda siap penando do anggina siap simunte baru siap situmorang isi do bede bana enang na tu ada ku ingot Allah anak mai tabu aja batulang Allah monima bolo kiriman nabu idalo hami do tulang monima dapat dah sonima dio paopo las rohanami ha openang las roham otik do sido non nami hami opungu tulang ni babam sudi akka hata puda do akka pasu-pasu perbagason nangi do tatani tuhani na pinasa na do dito ngani huriyai ima banang sulu-sulum dina golap tukokmu dina ladit molo nama rumah tanggaon dang adong iso lulus dang adong tamat bolo hami mar pangiduan opungu marsyadar moho inang tunang malo dah ipar rumah tangga do ibaratun dohot ibir keluargaan manukuk ko hunau tuan anda aso nagawi bagat rumah tangga setikok ketitik ini nengro maranak boru honang pas-pasuan ni Tuhan songondok ni dua masih dohonon nami hami opungu harbangem ma dalak huta balatu dalat jauh sudah kah hata pasu-pasu siap kami hula-hulam salu na do akara dana tua-tua opa muna mai martungan ijabu monang-monang ma siap kami marga sitanggang gabi dal hor sataya tataban songosian arisan ciradana batut seperti bete iya jadi di kamu berdua mula perdala kunyanyon seperdala dahami do pengustangga alai ala dimasuki orang peta do arisan sirajina beton narung di huta mulai tema jadi dia muka dua cek ya no satu
di nama uka rumah tangga baru kamu sudah dia kah hata paso-pasoi kok mei dia mau padura marsi parolo kamu nak dulu kuturuan sauni do rumah tangga mulu sada huduluk kotong do huduluk do sedang nga asa do honum ma son hata situ tua tuba lalakin na tua sikoro duduk di berbatua tuba nara mahamu tua poru donga muna mai saur matua sui morang-morang mak borone parna ada kau mana baik sedahada lepas tabi mak tu bona nari nami sitorus Boleh tema dia muna amang boru nami. Song ni ma dia muna amang boru nami situ morang margana. Rohami dison marga sitorus tung torot sopiga pihami na jongjong dison las maro hamuna. Nang song ni ma dia muna pengantin paupunami. Perjulus hali dok kami matu hamuna na dua. Selamat menempuh hidup baru. Selalu Tuhan memberkati kalian dimanapun kalian berada. Jala dison dua kami do. Ima ulos sitoro tap rabu on dalam nami don martang yang tua mata de bata pardengga basai alarong do hatani putta madokon tangyang do hatai jala hatai do tangyang jadi dison marlipat-lipat do ulos di bawah kami anggia matutu marhite-hite tangyang nami saya marlipat-lipat ma akapasara muna tujuan nyaron nang songonian non nung ding herbako kami ulos sitoro rabon mangido hami tua putta de bata pardingga basai saya diherbakum ma tangan na nabadiai lama masuk hamuna na dua sogon hatari nama tua nama dokon pidatikon mahujur di julun tapian tung di dia piatok kamu na maringanan saya totong ma diramo tituan sahat solu sahat tulabuan nunga saat ulah muna ditikyon ulah pemasu-masuan nang soni majalo do maber adat nagu kamu sa matuk kamu natu panggabian jala sa matu parhoran maula tema simorang-morang ipasat tabi man musuh tuhula nami dia kana martino doho sitorus siregan sadahata ipasat tabi tuhula nami sitopun gabi majalah horas alalong sa matuhami kaula-ula na marhamaranggi mauliate madi Tuhan mauliate nang dihita terlumui ma udon las niro di bagas tikyon disorro do hamis yan hula-ula stopun bolo tumpe hola nau joncong dison marbo baedom ma siadong makati kinalehe musay boy tajupang musay diari nalehe bolo siya nau hola na hataw pasay madohonok kutuhamu terlumui ma dihamu pengantin tuhu may sikoring na itoro ni tadiang tuma dia mu anak buah baju lasuhu mama ngopado boru mau lihat mak ida kaulolo nami do kana martino doto sagala simarmata gultom simalango gultom tabba gabe horas hulolo anak nami melorotu so juta munte libong silitonga sihobing barasa aduh hululan anak nami segala bapa nami segala si Malango si Hotang segala si Torus Malau si Wabing Lubok aduh gabi horas jadi sekolah nak katulak pemasa sangat tumusik pak dengan no de patu pahamo dia kaparhitian ni pasu-pasu tangyang monai akatulang matulang na burju suatu unang termulak kamu patu pahamu jo on barisamu asar rohami maniuk kamu songani mapadohan nabi katulang las mangiyuk nuse lak di partikian do patu kawan memang baru nami si hobing do marulo sadarian no kita asar pak kita katulang na tulang manigati di ulaon sadari songani mapadohan nabi katulang pangidohamu musikna ada orang Sowita godang saat do kiriman ditulang tak sia-sia diangkat dah bolo tung penong sali mga pedaleko nong disimay sudidangi jadi songoni mah dihampar musik na wah kita orang di hula-hula sada pagi do maita
dia membar musik nami laburannya sendiri depan setua rohami pertua manotoron arang-arang dari main musik yang mengeraja nami
Sarana mazarra memang baru sihadik. Atau baru mangidu kami satu ketiki asa ipasang apa menjawaka raja ni hula nami. Gabi tu. Kalau kita kalau sebenarnya nami, apalah kalau tengah mersoba.